Can you color the ball with color orange? Ball daw ito. Color the ball with orange. Nakasalamin pa yung estudyante ko Meron pa dito. Yan. Ang galing naman mag-color. Wow! Or dito, baby. Purple. Ay, purple din. Opo, yung house purple. Purple yung flower mo. Yes, dito pa lahat dun. Mo pa ng blue? Yes. Oh, sige. Tap. Wow, blue and purple flower. Wow. Nana. Meron po, baliktad. Pangalan mo sa school, anak, Luis, okay? Luis, Opo. What is your name? Uli. Luis. P. Torres. Wow! Gusto mo na mag-school? Tadan! Ang galing naman. Wow! Good job! Color the number 1 with color brown. Ay! Nagsasalamin pa! Hindi kita, malabo. Labo? Ang labo to? Color mo po lahat. Color mo po lahat yung number 1. Labo. Taas mo na lang. Opo. Color. Did you... Hawak mo yung color like a ball pen. Wow. Did you finish? Yes. Wow. Yung 2. Okay. Color the number 2. Where Coco color? Ha? Where Coco? Ayan. Oops. Like Huwag mo na. Coco. Ito yung color blue mo. Sige na daw, color mo na daw yung number 2. Blue Coco? Yes. Like chichi. Coco. Saan kayo pupunta? Mag-Coco to? Ha? Mag-Coco to? Lagay mo daw sa bag mo yung scissor. Scissor. Put in your bag. Daddy, may siso. Ha? May siso. Scissor? May siso ka. Ayan. Scissor ka? Kakasiso ka. Nako, mama bali ka? Wow. Good
Very good, Luis. Oh no. No. Ah, ah, ah. Wow. Ah, ito na gawin ng kunti mo. May coconut bag. Gagawin mo? O, sige. Opo. Hindi alam. Anong bag? Gagawa tayo ng bag? Like yun. Lala dami bag. Ang big bag. Like this? Ito din. Like this? Hindi sasabi. Hindi upo. Open. Look, mama. Look. Open. Coconut bag. O, sige. Lagay mo na. Coco, sabi mo nga. Open. Open. Luis. Uwi. Look. Bite to. Look at mama. Look, mama. Balat. Opo, pambayad. Look at mama. Look. Bite to. Mama. Why? Opo, look at mama. With toast. With toast. With toast, mama. Yun po. Coco, look at me. Look at me. Ay, Ay, Luis. akala ko bite to, mama. Bite mo, chicho. Sakay pe, ano? Yung maingay naman to. Ayusin mo. Ayusin mo yung sabi. Papa? Ano sabi? Sakay pen wheel. Ferris wheel? Ano? Ha? Sige na, ano sasabihin mo kay Papa? Papa? Bilis. Huwag kasi yan maingay. Stop. Oh, Papa? Ano? Papa? Ano sabi mo? Papa. Ano sasabihin kay Papa? Pili. Sakay pili. Saka airplane, Papa. Airplane, saka? Airplane, Papa. Si Papa sasakay ng airplane? Papa, sakay airplane din. Ano sasabihin mo kay Papa? Big Pili, Papa. Bigyan! Bigyan. O, na? Kaya. Na? Anong gagawin? Anong gagawin doon? Itong pwede sakay. Ano? Ano? Sakay. Sakay saan? Ha? Ferris wheel. Saka? Saka? Ano? Butas? Bakit mo binutas? Sabi, Papa. Sino may sabi? Mama. Si Mama? Ang butasin mo yan? Sabi ko? Ano nga sasabihin mo kay Papa nga?
Computer later. Sabi mo na, Papa. Kuku. Kadat kuku. Ha? Kadat kuku. Lagot. Nang sabi mo kami dito. Sabi Mama Berlin, hindi naman. Okay lang. Konti lang. Okay lang. Konti lang. Okay lang. Konti lang. Daming ang butas niyan. Sabi mo, konti lang. Naku, lagot. Mama Berly. Lagot. Lagot. Ano sasabihin mo kay Papa? Papa? Oh. Bigyan. Bigyan. Sabi mo. Bigyan. Pangsakay. Sakay. Hill. Saka. Sakay. Dragon. Dragon. Saka. Sama mama. Sama mo ako. Yay. Ano pa? Sama mama lata. Tapos. Pambayad. Sabi mo. Papa. Saka. Ano pa? Ano pa gusto mo? Sabi mo. Ano pa gusto mo? Ow. Anak, what is your name? Sama mama lata. What is your name? My name is Luis Enrico P. Torres. How old are you? How old are you? 3. Luis. Wow. Oy, Coco. Coco. Wake up, Mama Berly. Mama Berly, sabi mo. Mama Berly. Ayaw ko, sakit yan. Mama Berly. Tama. Yan na. Mama Berly. Wake up. Ay? Oh. Gina-wake up mo, Mama Berly. Mama Berly. Sabi Mama Berly, bawal magkalat. Oh, sabi niya nga, hindi kalat. Nagkalat ka naman. Okay lang? Sino may sabi sa'yo okay lang? Wake up mo nga. Tanungin mo. Ah, ha, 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 ha. Ingay-ingay mo mapapag... Ingay na. Yo. Pagalitan niya na. Laka, galit na. Ha, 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 ha. Tignan mo, nakanganga si Mama Betty. Nakanganga.
Diba? Diba? Wing! Diba? Ay, diba? No, Mama, diba? Diba? Diba, Mama? Diba? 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 Kagado yan, ate. Gahin kita. Go. Ferris wheel yan, anak. Ferris wheel.